tantsi nüüd. Neljapäevad. Nalja nagu rabane. Nii. Kell on 6:30. Ja Marta tantsib. Tantsin iga. Ja esimene veebruar. Ei, teine veebruar. Ära nüüd niimoodi tee tants ilusasti nii. Jah. Teine veebruar, kell 6:30, aasta 2009. Tantsi, Marta! No tantsi, tantsi nüüd, tantsi! Paneme uue laulu või? Uue laulu paneme või? Teine veebruar 2009. 6:30. Tantsi nüüd, tantsi, tantsi, tantsi! Vaata siia pole ka! Te tšau ka! Tantsi nüüd, tantsi! Ja te tšau nüüd! Tšau! Ja nüüd tantsi! Teine veebruar. 6:30. Uus laul või?